fáin na gaanta bhí ar shiúlóirí fud fad na hÉireann bí a chuirda. An tréimhse idir Marta agus Baltaine an tréimhse ba Iacra, na ba bhaga bhí ar fáil leis an taistilí a chothú. Tugadh an bharna ocrach ar an tréimhse seo. Anis, tá beirtear in é teach le chéile le na leithéid de thoras a dhéanú sa tréimhse Iacra seo. Frank McKinney, éascara ilte ó chuige olú, agus darach ó marachu, tróirí sléimhteachta a tá na chonaí i gcuige muin. Agus gan ach bun stóras bí acu, tógaí siad na seoltaí a gundaí an dún. Le haigh a thuirt ar chundaí chéirí. Sin é, sin ar idir tháinig muis bun honne. Agus éidir taistil, áil na fir taistil fadó, bunaí siad úsáid as a go scileanna agus taithí le teacht ar bhia. An teachtain seo tá na stócaí ar an chud dhearnach da doras. Ag fágail an chláir ina nné, téann siad tras na bhéalna sionanne le teachta dír i Darbert. Bhain siad riocht cíirí amach agus i gás darach a bhaile. Rumpú tá cion scríbe a doris, corca ghoine. Fáilte go cíirí. Gur am aigad, a cabhal ar dréal mar sin, ceir a hamat. Cháhaid an léirscáil sin. Tá aithna bhatha go mar an áiteáin is ar móthir seos an bóthar bhaile, so cháhaid sin. Maigh leir, aberlam go déan plán mar sin. Más an bhfuil sin am dúin iarchtaíanamh ar bí a láthair do raon daoine eile. Chus baint dóibh, cé chomh maith is cé chomh blasta is féidir leis an bhFiáin a bheith. Fá sin jazz maigh leir, ag bhí sé Jackar go leir a gine muid héana chothú ar a bhthir. Do bharla bhfuil go leir anna géirí go muid bí ar fáil de chóisiir. Jo cíimi, det mís beidir kosher beag. Bailachán daoine. Ní léon kosher mór ar an éair. Cíimiid. Cydí a tair fáil mar sin, dar mirt tórathirí. De hirh a ghfuil na stócaí ag bogú tríd an leathanis, is cos cladaí a bheith an fóraiste a dhéanú acu. Tá éascaracht le potta glumí a maileann an ngáil. Is áit waithí chuan ard na caithne fáhanne éascaracht slá. Agus tá an cósta lán le réimse mór faminne. Ach le déintnar le cothú agus ganach já lá le fóraiste a dhéanú, béna láds greithach. Agus iad ag deanú ar an daingan, níl baile darach a gcionn trá ach rinch kiloméadar ar shiúl. An chiad rud a tal a cinsú nach méid thart ar a godíana. I ngardín cúil darach a gcionn trá, thug siad folach fí nua íseach. Téan na trachanna arsa seo siar go dtí an chlochís, agus úsáidú iad den chuide smó do chócarach fiola, ach aniu, bunaí na lads úsáideas le beor a grúdú, beor na clochíse. Sér atá I folacht fia ná mó orsa an gréis chun isce a héamh. Tá na mílte co le fáil ar fud an tíre. Tá a bhór I gcuige mún. Ach tá si le fáil cho fada ó thuaigh le chuige óla. Má hí mé mo chos a tríd an talamh. Se. Tá cuaic leis an teas sin. Seo an chiadúir a rial na stócaí seo, agus haine féin tá brú an dúchlein ag teanú arthú. Cred an roint seandálaí gúsáideach folacht fia chun beor a bhróda. Sin an rud thomignach an duine leis. Nuair a bhaineann an tuisce 65 chéim amach, churann na lads orna bhrecha leis. Chuid amháin orna bhrecha a gcionn 5 chuid isce. Caithfidh siad an tuisce a dúchú inis, agus téann siad ar éist ag na clocha teo. An sin, churann siad lean losanna leis, le blas ó thuirt dó.
Fagan na lads an mascan ar fá uair a chlig, sular gurtar is deach é in náach eile, ag buint na chorna brecha agus lean losna as ag an amcéarna. Nuair a uiritar é go dtí 25 chéim, cruthaigh siad an gusta leis, agus ag an coppla le, cruthaigh siad an muideal é don éasta fóráiste. Ok, leis. Cuirm am a cos leis. Má héan gach rud a gceart, bé an blás níos fearr na an chuma téir. Tá an brein seo fácha det mís ábhar gháil a chábh seach an seo chumá. Éol na sé. Tá mar sé súla báideal beorach a bheith agin go lua. Agus an bheor clocaí se a cipú, agus an lág teacht an Jerry. Fagan Frank agus darach ceann tre, agus deanan siad amálach go baile na ngáil. Chaid darach an chuid is mó a chuid ama san áit seo i gcóircha ghoine, agus bhí sé deanú fóráiste an seo ó bhí sé óg. Seo an áit is fearr leis don éascaireacht go lumach. Ní heagla seach an potta chuir isteach san isce ag dúil le deathharú. Sinné. Cíhí me do mórach. Tá sé go lua ar maidin ar an darna laad an áraiste, agus heaglas na lads leas a winch as an lag tra i gúan ard na caithna. Ba bhaith leo go le éascaireacht aniu, agus bé orthú buite a bháiliú. Tochlaíonn siad logaí ar shrán na morí. Sin ceann óir, sin ceann óir. Tá go leor lugach mór an seo, agus tíhastí de leafar a chlig, bhailí siad go leor acu don le. Is mithid éasc a chur ar an chláirbíanais, Téan na lads heag áit ar chós do bhaile na ngáil ó bhfuil muinneáin ag darachas, le feiceáil go dtí heigleo a cheapú an. Ní taras forrasta é heag an áit ó bhfuil an rud maith ar fáil an. Is an seo haispan an darach an mó éascaireachta is fearr leis do Frank, éascaireacht lína. An rud speisialta féin sais seo éascaireachta ná mothíonn tú fórsa omláin an éisc is stigad lábha. Leis an slat, tá slat atógan roiint an fórsa an seo a sé díreach. Wa ma ceann sin? Yeah? Yeah. Okay. Turn that. That sé Mithe. mithe. Ach bhí ceann sin go cinse. Wow, yeah, Yeah. tá buite mithe. Yeah. Sin topic. Go gasta, churann Frank chillú buite ar an lína agus tugann éirí eile. Yeah. Yeah, go on. She goes, Yeah. yes! Woo! Love her love. Mar seo, Frank. Yeah, sin é. Yeah. Oh, wow, yes! Mahoo! Hey! Woohoo! Ow! Tá sé garb, shocking. Gareth. Yeah. Anna bá fad. Ítach is species uair ar fad dúsa é seo, so má bras asta leis. Anna bhá. Má thuúgar maigad. An dara cob. An Fair dara. play. Déala sé uair an céadúir. Cha. Is muintear ítach me. Sin é. Seo ballach éiscé I chin gar donna caragatha. Marcan túis teas sa bhéal, an bhecinn tú na lipi agus na fécla móra sin, bhí sé gíthe rudaí garbha. Fiú na slugéisce tá gramithe leis na caragatha, agus sinna fág amíonn sé tí có congraach sin agus ar bhn na faragan sin, I gíthe péród cruí a tá hísin sin. Tá sé cruí an héan. Churthaí an ballach seo go maith leis an éasta. Thuaí á Frank Hondonis ná tá an lína fós fallú in dhé leafarach lig.
Agus darach ar iri, tá cumar in scéal go bhfuil an obair a lig le deanú ag Frank. Hi Frank, Well, what are you? Tom se chun iirecht dhéana bheith ruding de friúla dhéanamh. Can you go to Gullish Jazz in Ishkol? Tá chun iirecht dul isteach san isce, snáb leis an héisc agus brethir ceanna chu lei seo. Tá dúthláán ann idir an bhirtcin. Tom se chun brethir an éasca smó. Bein Chiska Smogum. That's a good game. Cíimiid fi sin in is. Back on the Ruhlan. Slán agat? Amorart. Beidir go bhfuil ólas ag darach nach bhfuil ag Frank, in dhearún na dála tá buntáiste ag an neolalas áitiúil. Ar an tíú hall den cheann tíre, olbhain sé é héin don dúchlan ribhe. So seo é mó iascruachta Tomscan úsáid, an gidí fíochfar. Agus tá fíochla anna fíochfar aige. As an chuí úsáid an tuaib, an tú snáb san isce, cumód an tú thuail amach de éasc fi de bhon, agus nar chin tuaib, snáb an tú sias, agus duine tú an gidí a lódá a sós mar seo, spéireann tú as an sin scuileann tú leis. Is fear cróga é darach, ní amháin a gol san omíocht le Frank an tíoscar ilte, ach le golasteach an isce fuair an aglantaí ag an am seo den bblion. Hey, hey, hey. Cianella. Cianella. Cianella agam. Yeehaw. Sin mis a hon tosaí cabíir bí. Beidir nar bheith seo an tíasc is mó a tá muoin sin. Ach, tá sin níos mó an cinna ag darach faoi láthair. An niscúil an darna héisc feite ag Frank tá anbhrú ar darach mar gur beisin a thug an dúchlan. Sin ráite, beidir go raibh sé git a bag róí griseach. Tá mó iascrucht seo fíorheachar a fad. Tá sé anna dheachar graimer álar iasc as chéadal sios tá seans an a bheog gíimi iasc an éair. Eliad capan Frank go me chun iasc mór áil as chuir sé sin échalair iirecht níos mó dhéanamh leis an iascocht tá sé a duineh. Is bag a daichen darach go raibh ag éirí lena phlean le Frank a sprágu. Gan éasc feite agus anglach ag teachtair, socraíonn darach éirí as. Tá sé an óir fad agus tá na héisc in áit róháin níl an teachtar. Tá cá mé stoppa crackíontachta. Tá sé dochart a híos an sin. sé dúchtú ar fad. Cá mé dul ar eisce Frank le hálá foldamh ach big lá eile gom. Tá siad fachta gom hána seo leis sin gidí. Ach tá sé róir nniu beagam fnachtan saoire. An chun dul a rihinis chun taobh suas. Cénar cheap darach éasc, hiag leis creidúint éigen a ghlacu as an bhirt a warí Frank. Tá na stócaí ag an cheann scríbe, baile darach ag or go ghaoine, áite bhfuil sé bartaithe acu slua a chothú as bhFiáin a bhhain. Tá bheor chlochaíse fós ag grúdú, win darach tríal as an éascaracht slá, agus dírí le Frank ballach a cheapú don éasta. Ará sem máilin an ngáil, tá darach agus Frank ag deanú i málaí an nuas an ail leis na potaí a chuir siad a ní a thógáil.
Anis bé acu an ró áit darach in an tarú a holáthir in am an gá. Yeah, Portáin! Ítach! Yahoo! Trí Portáin, Ceracín! Ceracín! Ní fórsa an méid sin Portáin in éon pot amháin riamh hana. Is an spot mar sin. Cean amháin den na cire fortan a cheap siad is portan buinean í agus caihann siad arás san airige í. Agus iad hís cos cladaí, thugraí Frank leas a winchas. Tháinig sé rint cuain mara lochan carige. Is glóite leis na dachanna thorthú. Ceann seo ionta glas agus dearg hís a gnáin. Sacraíonn na stócaí an bag an portan agus an cúpla cuain mara atá acu a thuirt na bhaile. Tá jab amháin eile le deanú acu ribh heitim na híthe. Agus réimse éagsúil éasc báilethe acu don éasta, díríonn na stócaí an airdeanais ar an óraiste glas. An áit a réní siad is cosan ilachrach arsa é ó chean trá, trasna na le hense go dtí croch rannan. Seo cean na plandaí buller, agus tá blas cóchtach spíosrach uig. An a hásúil iontach láidir. Staithe gan éithníonn go dúir daoine na blachanna seo. Seo iad deora dé ach tá subbag blásta is tíon tú go féidir linn ó óil ar an bhealach. Tá sin milliis agus blásta. Seo é an briscláin as a tradiisiún láidir é hin éireann. Is túbar é díorchan os an práta. Is féidir é bherú nó a rósta. Aniu tá midna chun an duilóga ithe os rud é go sé tusnathe fás. Leis an gríon a gol faoi tú hir den trúr Jennifer, iríonn na stócaí as don lá. Tá maidin an éasta fóraiste an, agus fóraiste cladaí an rud Jerry a taladeanú ag na lads. Círann siad an cladach ag bhailú réimse mór famaine. Cé go bhfuil darach greithach, tógan Frank sos le cuid na Harry a bhlaisiú. Seo é an faman rubh. Tún sé dainocht de bhéilí. Tá sé ábhríonn an os soy sauce. Seo dulais carcar agus tá sé hinta cuachtach. Bhí me gíthe pís an sin agus bhí blas aonta leidir, aonta spístrach leis. Chur fóraiste cósta na stócach réimse leachan famaine ar fáil dá bhéasta. Go ddíireach solhagan siad an áit, fecin darach rint livanna is féidir a chur ar an chláir bia. Seo é an saoa as tá sé anna úsáideach mar flanda le nithe. Is féidir úsáid mar saléid, mar glastra, chumála sin is féidir anan maithíanamh de fiol. Níl sé rómhá in imirce nithe naon gá amháin. Bhíon blas ar an mbeagán. Gard an saoú fecin darach minta. Agus an clog ina néan, fagan na lads báilíonn an ngáil don am dearnach, ag deanú ar chean trá le na bhéasta ó ulbhú. Seo bailachán bra bíg rinne go maith. Tá sé go hintach. Tá aonta orm ach de muid go cruí fan na haine ag an am céarna so tá sé tilteogainn go mhaith. Sinné. Well, nis cad a bheith go ghain, cad a snóid le stocha, be me tusnú le anra, bhí anra in antógainn, anra saoa, agus leis sin chuirmid roint faman rómh, roint lár agus roint cargín chumach an tiúsa chuir leis, agus chun blas chuir leis chumach. Agus Jenny mise an rúliach
a olbhú agus é a chur leis an craibh garí. An 6 pesto a dhéanú leis an craibh garí leis an cróna mar rinn ma dribh agus bhí go blasta so fiú sin dhéanú a ríist. Is céad le stochan an na Pertáin na thordógar sin an fiol an sin éthe. Gus na sin an na blasta gcónaí agus duine mi tapanad as an corp. As chamála sin duine mi tapanad le na cargán teagil. Go mai. Leis an ballach beidir gnéanana muid cíistí le prátaí agus den sladaí hartarú sin sal gur méad sa fruchtan. As is tócha geartúin é seoí úsáid an dilas curcra. Thuclann chud a seo chuir leis agus tuair sé. Sais kicktó. Kick mádá, sin é ar fad. As is tócha dul rá in iscirín saléad ar fad tá annach chuid ann an bualar, an briscláán, an carnán caiseáil, roint garbhlas, roint glasán, roint dilisc, as roint seamar as cúpla blá an saracín chun dachar. Sin réimse lehanan sin de salad tá éagslacht ionach blasna an sin comáid is do go jockey sin na céile go furtha. Se. Agus le hól bhí me sé smuintú George é Jas Millish, chuirmuid isceile sin agus buinhímuid an bhilteachta, chuirmuid písa den vintage leis agus bei 6 mojito a gine an sin comáid. Agus ar náide dhéanamid dearmid ar an bheorach a tugaíonn seo. Ag fésta Morgan. Fésta go ddíireach a bheits an. Tá sé go maith ginn tart faoi beidir sin. Is féasta uaillmhéanach atá gceiste na lads leis an irid sin méas le holbhú agus na híana ag teach go lua. Bé arthú an airde dhíriú agus obair go gasta. Is iontach an rud é go bhfuil Christian darach ar fáil, rud nach ró taithí acu ar go dtí seo, ach tá siad a dhí go géir agus an irid rudaí atá le déanú. Tá na híana criniú le chéile ach tá na lads fós ag obair go ddíon sa Christian. Atarthú, déirí leo tiiliú agus dosan solamar bia, deanta as fóraiste áitiúil a olbhú. So sé únta gachar deiscint an seo, sin é rud an oes Pedro an Pedro éair, I bhíorna, so am súil go mór le gachar de blaise, be sé sa bhúil cinnte. Le tosnú tá réimse mór family an seo, roint fós uair as é floch agus roint... De réir mar a haispanan siad an réimse de bhíasa don na híana. Is cosúil gur Harry Frank agus darach gachan chus. So, right, Liv. So, tuck in. Come me bowley all done, Honra. Is Corey Mahan Cunis. An carbon shadow. Sin go mai. Right, lad. Can they happen to? Surely, yes. Yeah? Yeah, it's a good deal. Mojito. Gone alcohol. Oh, right. No hito. Tá blas anna jaasa na rudí just tá má húil oscailtain is siad cecho más féidir leis an bí a bheith agus I mean, sa deachna bhí mána cháinteach ar bhí, so just anna bhar fadla. Tá ag buint soltas an bhí foráiste, a cé fan bheor clochíise. Más an go sé go déal cha mé rá, rud a chun sé gaine gom na éal cuiach éadrum a gheofá hell sasna nuair daigin. Agus níl nó mar go bulgáine an na fecht mar sin. Bheadh sé go díal aber a rithe tairí dá meach spallart chun é sin a bhuacha bheadh sé go díal ar fad. Jerry go gal le Frank agus darach. Léiríonn an bí a bhhaile siad de go díana a bhfuil ar fáil ar leachan doris ag gach duine. Ó chundaíon dún go chundaí chéirí, ní a bhain gur thulathir an dúchlann fóraiste ó ceann na tíre bhí na bhFiáine don na lads, a thug sin níos gire iad don náidir, don tradiisiún agus do dír. Tá sé gúntaach asteir dhéanamh timp na tíre agus is ionta go móchan é aithne chur
de bhFiáin. Churmuid ólas na hiiscehálaí agus na lochanna, bhí muid hillan, sléimhte, agus rinneid seo fad tríd an bhí. Fannaíling is de Immel agus leróid Cormac de bar le Julie Feeney atá tí a tríú album a cheola agus atá amón ceoldrama a scríomh. Ina dhéag sin big Breaking Bad choibh agus níl hainceigh tacht chuige héin chótápig agus ba bhailis.